Tini Narendra Modi, Amit ba Manik Saha ADC nirbachon bwskango tini Tiprasarokno kisa khao mananai, tamo sob Jonojati tamo Gaurav Divas. Ang khnamani Khumulwngo kaisa program khlaikha o divas khainani bagwi. Are Khumulwng ni khaikha hwnkhe Khumulwng to ADC ni headquarter. Ar ADC ni program mane Purna Chandra Jamatia, Chief Executive Member, tai Jagadish Debbarma Chairman phano. Kintu tabukni ADC o Pradyot Manikya Kishore sir ekhon samung wngya. Hwnkhe ADC o nwng thangwi Jonojati Utsav khai tongo. Oro Chief Executive Member kwrwi. Oro ADC ni Chairman kwrwi. Tai Tipra Mothani borokni jotoni slai kuchuk kotor borokni bubagra kwrwi. School ni chwrairokno sorkari school to government order rikhe ma phainai, ma mwsanai. 1000 jona chwraino mwsarikha Lebang Bumani ba Goria mwsarikha. Tai o chwrairok bade, school ni chwrairok bade hoito 500, 600, 2000 borok kanai ya, kintu khoros songkha ni khnalo 2.5 koti. Tamo le khlaikha, bahai khe se bausa swnam khan saimani. Ang khnamani kok chao. Hoito borokno saimannai. Tamo chwng ত্রিপুরা রাজ্যের জনজাতিদের অগ্রাধিকার ছাড়া, তাদের উন্নতি ছাড়া ত্রিপুরার উন্নতি হবে না। Kaham kok. Jonojatirokni hamkrai, hamkrai wngya khe Tripurani hamkrai wngmaliya. Kaham upolobdhi. Kaham uansukmung. Kintu nini sorkar village committee ni vote khaiya, village committee ni je Bamfront sorkar village committee vote khaimani 5 bochor meyad, 5 bochorni meyad ni chini songbidhano village committee, gram panchayat, jila porishod, Bidhan Sabha, Lok Sabha 5 bochor no, bo 5 bochor. O 5 bochor lai thangwi taibo bisi bai wngkha. Tamni bagwi vote khaiya, bini uttor kwrwi. Aboni bisingo bo Tipra Motha Supreme Court o thangwi vote khainani bagwi case khaio. Ang hino abo tamasa. Are, nwng borok bai sorkar tongo. Kwthalaijak sorkar, motomlaijak sorkar. O sorkar norokni khoroknwi montri tongo. Animesh Debbarma tei Brishaketu Debbarma. Tei 11 jona MLA sorkarni pokkhe je kono bill phaikhe Bidhan Sabha vote rio. Sorkarni jodi kubui kubui i sorkarni samungno chajakya, kubui kubui i sorkar chini Tiprasarokni je odhikarno borok gosiya wngmani bagwi nwng abono birodhita khlaio. Nini puila yapri tamo wngnai, puila samung tamo wngnai, Montri Sabha hoite nokhorwi phaidi. Bidhan Sabha o norok tabuk baksa achuklaio. Oro hoite alka wngdi. Hinkhe se lukurok saimannai. Nwng kubui kubui je i sorkarni nitino nwng chajakya, i sorkarni thanio nwng lukurokni wngwi nini dabi sano. Tei thangnai Lok Sabha nirbachono Purbo Tripura, Killa to Poschim Tripura se na? Purbo Tripura Lok Sabha hoite sabo bwsakha? Kriti Devi Singh. Sabo? Pradyot Manikya Kishore ni bibi kotor thani kotor. Tai khoroksa tongkha Pragya. Aboni swkang vote bwchakha. Kriti Devi Singh. Lukurokni thani tamo sakha? Amo chini Tiprasani prarthi, Tipra Mothani prarthi, kintu chinno hwnkhe tamo Poddo. Onek kok kakha. Are, Tipra Mothani prarthi hwnkhe to Tipra Mothani chinno to mari to anaroso se wngnai ble. Tipra Mothani mari bahai khai Poddo chinno wngman, Poddo khum wngman. Tamo bujokha? Na, abo kousolgoto, technical. Tamni bagwi?